بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Вай 18-гӀа йолу мажлис ю татарийн дийцар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь татараш Ӏаббасиюнийн халифат хьаяккха кечам бан дӀабуьйлабалар дийцира вай. ТӀаккха уггар хьалха кечам беш ХӀулакос бух кечбина аьлла хьахийра вай, некъаш тодар, тӀайнаш дехкар, иштта кхидӀа долу хӀуманашца. ШолгӀа цара бина болу кечам ма политик агӀор, дипломатийн агӀор кечам бу. Оцу кечам юккъехьа уггар хьалха Арменийн паччахьца ХӀайсум олуш волу барт бина цара, тӀаккха цара бина болу барт хьехийра вай. Амма бакъду, Минку-хан оцу цхьана паччахьций барт бина саца лууш вацара иза, кхидӀа болуш болу керста нахаца а барт бан лууш вара иза. Шамехь йолуш йолу жаӀар динехь болчеран имараташций барт бан лууш вара иза. ТӀаккха оцу имараташца, цигахь болуш болу керста нахаца барт бан ХӀайсум вахийтина цо, Арменийн паччахь. ХӀинца ХӀайсумеха геланча хилла, барт бечу хенахьа татарийн паччахьийн советник хир ву хьо аьлла дийцина волу ХӀайсумеха хӀинца веккъа цӀена геланча хилла, гӀуллакх долу-долчий дӀавохуьйтуш. ТӀаккха татарийн паччахьо Шамехь болуш болу керста нахана чӀагӀо йина, Ӏаббасиюнийн халифат хьайоккхуш аша суна гӀо дахьа, ша совгӀатана Байтул-Макъдис дӀалур ду шуна аьлла. И Байтул-Макъдис шен керахь долуш санна, чӀагӀо йина цо царна. Байтул-Макъдиса 626-гӀа шарахьа бусулба нах керста нахана совгӀатана дӀаделла хилла иза, цул тӀаьхьа Миср паччахьо Ас-Салихь Наджмуддин Айюб бохуш волчо юханехьа керста нахера хьадаьккхина хилла иза. И хӀинца бусулба нехан керахь доллушехьа татарийн паччахьа керста нахана чӀагӀо еш ву иза, нагахь санна аша суна гӀо дахьа, ша совгӀатана Байтул-Макъдис дӀалур ду шуна бохуш. Оццул чӀогӀа татарийн паччахьо царна чӀагӀонаш йинашехьа, тӀаккха а Шамехь болуш болу керста нах татарашций цхьаьнакхета барт бан реза ца хилла. АнтӀакия олуш йолу цхьа имарат йоцург. Цигахь волуш волу амира Бухминд бохуш волу, и реза хилла, реза а хилла, татарийн паччахьех дӀакхетта иза. Амма бакъду кхидӀа болуш болу церан амираш, кхидӀа болуш болу паччахьаша, Шамехь болуш болу, уьш реза ца хилла. ХӀунда аьлча шайна хаьа дера, татараша шайн чӀагӀо ларъеш боций. Муьлхха а хенахьа цара шайн дош кагдер ду я шайна хаьа дера. ШолгӀа долу бахьана уьш реза ца хилара, бусулба нахана юккъехь Ӏаш бу уьш. Бусулба нахегара царна болуш болу кхерам а татарашкара царна болуш болу кхерам санна бу, я бусулба нахера берг кхин а сов хила а тарло, хӀунда аьлча бусулба нахана юккъехь уьш Ӏаш болу дера. Цундела собар дина цара бусулба нехий я татарий тӀом хиллалц. И тӀом хиллачул тӀаьхьа тоьлла йолу агӀо лоцур ю шаьш аьлла, иштта собар дина цара. ТӀаккха цул сова Минку-хан олуш волу татарийн паччахьа Иракехь, Шамехь болуш болу бусулба нахана юккъехь Ӏаш болу керста нахаций барташ бан волавелла иза. Къайлаха барташ. Оцу керста нехан коьртехь болуш болу нахаца, керста нехан дин дайшца, оцу керста нахана юккъехь дош лелаш болу нахаца барташ бан волавелла иза. Бусулба нахана юккъера хабарш цара татарашна тӀе хьакхоьхьур долуш. Шена бусулба нахана юккъехьа мотт бетта нах лехна цо. Оцу тӀехьа Минку-хани чӀогӀа аьтто баьлла, Багдад чохь а цхьаьна и болх шена бер болуш нах карийна цунна. Цул тӀаьхьа Минку-хано Мамлакатул Курдж олуш йолу, хӀинца йолуш йолу Грузица барт бина цо, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан. Иштта шен ницкъ ма-кхоччу жаӀар динехь берш гулбина ша ваьллачул тӀаьхьа, цаьрца барташ бина ша ваьллачул тӀаьхьа, бусулба нехан цхьайолу имараташций барташ бан дӀаволавелла иза. Бусулба нахаца барт бина цо, бусулба нахана дуьхьал тӀом бан. Амма бакъду Минку-хано ша ца бина бусулба нахаца барт. ХӀулако олуш волу шен вешига байтина цо. ТӀаккха бусулба нехан гӀийла болу и амирша татарашций барт бан сихбелла бахара уьш. Къуръан чохь АллахӀа ма-аллара: فترى الذين في قلوبهم مرض, хьуна гур ма бу шайн дегнаш тӀехь цамгарш ерш, يسارعون فيهم, керста нахаца гергарло леладан, цаьрца цхьаьнакхета сихлуш. يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. Цара боху, тхайна тӀе цхьа сингаттам барна, бохам барна кхоьру тхо. فعسى الله أن يأتي بالفتح. АллахӀ толам бала герга ма ду, أو أمر من عنده, я и мунафикъ нах гучубаха, уьш юьхьӀаьржа хӀитто, فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ТӀаккха шайн дегнаш чохь шаьш хьулдеш хиллачунна дохко бийр ма бу уьш. Шаьш керста нахаца гергарло леладарна, АллахӀера толам хиларна, шек шаьш хиларна дохко бийр ма бу уьш, боху АллахӀа. Иштта ХӀулакона тӀевеара Бадруддин Луълуъ олуш верг, Мавсил амир вара иза. Татарашца барт бан веара иза. Иракан къилбаседа агӀо, курдаш Ӏаш болу агӀо, татарашца цхьаьнакхийтира, и тӀевар бахьана долуш. ХӀинца цхьа а новкъарло йоцуш къилбаседа агӀора Багдадана тӀебахкалур бу татараш. Иштта саладжикъий ши амир веара ХӀулакона тӀе, Кикавис ас-Сани олуш верг а, Кхалж Арслан ар-РабиӀ олуш верг а. Татарашца барт бан веара и шиъ. И шиъ Турцехь паччахь хилла. Турцин латтанаша паргӀата татарашна тӀехбевлла дӀабаха хьадостур ду цаьршимма а хӀинца татарашца барт бинчул тӀаьхьа. ТӀаккха ан-Насир Юсуф олуш верг веара, Хьалабий, Димашкъий амир. Салахьуддин ал-Айюби бохуш волчунна тӀаьхьенах стаг ву иза. Амма бакъду шен гӀиллакхашкахь а, шен гӀуллакхашкахь а, шен цхьанний хӀумангахь а Салахьуддинах тера ца хилла иза. ЧӀогӀа осал, сийсаз стаг хилла иза. Татарашца барт бина а ца Ӏаш, шен кӀант вахийтина цо, тӀаьхьа тоба а хӀоттийна, татарашна Ирак хьайоккхуш гӀо дан. Иштта ал-Ашраф ал-Айюби, Хьимс амир веара, татарашца барт бан. Бусулба наха оцу татарашца деш долу барташ оццул чӀогӀа сийсаз, осал хиллашехь чӀогӀа кхераме хилла и барташ. Татарийн ницкъ чӀогӀа чӀагӀбина оцу барташа. Массо а агӀор а Ирак юкъаваьллина и барташ хилар бахьана долуш. Къилбаседа агӀор а, малхбуза агӀор а, малхбале агӀор а Ирак юкъаваьллина хилла. Цул сов оцу барташа бусулба нехан уммат дегнаш чӀогӀа дохийна. Бусулба нахана шайн паччахьаш, шайн амираша оццул эрча суьртехь царна гича, дегнаш доьхна церан, тешам дӀабаьлла церан. Цундела цхьанний агӀор татарашна дуьхьал хӀотта ойла ца йиссина церан. ЧӀогӀа боккха бохам хилла оцу амираша бусулба нехан умматана бинарг. Цул сов татарашна Ӏаббасийюний халифан уллехьа цхьа боьха стаг каравина царна шайна гӀо дер долуш. Ӏаббасийюний вазирех коьрта вазир карийна царна. Халиф дӀаваьллачул тӀаьхьа паччахьалкхехьа дош лелаш шолгӀа стаг хилла иза. Муаййидуддин ал-Ӏалкъами бохуш цхьа шиит карийна царна. ЧӀогӀа боьха бохамаш беш стаг хилла иза. Ахьлу-сунна ца безаш чӀогӀа боьха шиит хилла иза. Ӏаббасийюний халифатехь шолгӀа волу стаг оццул боьха шиит хилара чӀогӀа тамашийна цецваллал хӀума ду иза. Оцу заман чохь хилла волуш волу халифа цхьа а кхетам ца хиларел я цхьа а цуьнан ойла ца хиларел сов хӀума дац и. Бухарис дийцина хьадис ду, Абу СаӀид ал-Худрис дийцина аьлла, радияллаху Ӏанху, АллахӀан элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما استخلف الله خليفة إلا كانت له بطانتان». АллахӀа цхьа а халифа хӀоттийна ма вац, цхьа а халиф ваийтина ма вац, цунна уллехьа ши тоба йолуш бен. «بطانة تأمره بالخير وتحضه عليه». Цхьа тоба диканца цуьнга амар деш, диканиг де олуш, оцу дикачунна тӀехь цунна само еш ю. «وبطانة تأمره بالشر وتحضه عليه». ШолгӀа йолу тоба вон хӀума цуьнга де олуш, вон хӀуманна тӀехь цунна само еш ю. «والمعصوم من عصم الله». Ларвелларг иза АллахӀа ларвинарг ву. КӀелхьарваьлларг иза АллахӀа ларвинарг ву. Иштта оцу заман чохь хилла волуш волу халифий гондахьа болуш болу го чӀогӀа вон хилла, вониг цунна хьоьхуш а, вочунна тӀехь цунна гӀо деш а хилла. И вазир а оцу шен даржехьа 19 шарахь лаьттина иза. 642-гӀа шарахь дӀахӀоьттина, 646-гӀа шо тӀекхаччалца, татарша Багдад хьаяккхалца вазир волуша лаьттина иза. Ал-МустаӀсим биллахӀ бохуш волу и халиф дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа ши шо даьлча тӀевеана хилла и вазир. Иштта ХӀулакой а оцу вазирий барт хилла, оцу вазиро халифана вочу агӀор хьехарш дер ду аьлла. Татарийн эскарша Багдад чу дахкийта атта хилийта, гал мел даьлла долу хӀума хьоьхур ду аьлла оцу халифана. Нийса хӀуманна тӀехь цуьнан ойла соцуьйтур яц цо аьлла, иштта барт бина цаьршимма. ТӀаккха ша бина болу барт а дукха чӀогӀа кхочушбина оцу боьха вазиро. Иштта хилла татарша политик агӀор, дипломати агӀор а дина долу кечамаш. Иштта чӀогӀа къа а хьоьгуш, пхи шо хан йойуша кечамаш дина татарша Ӏаббасийюнийн халифат хьаяккха. Мамлакатул Курж олуш йолчаьрца барт бина цара, Арменица барт бина, Антакия олуш йолу имаратаца барт бина, тӀаккха Шамехь, Иракехь болуш болу бусулба нахана юккъехь Ӏаш болу керста нахаца барташ бина цара, бусулбанех цхьаболуш болу амирашца а барташ бина цара, тӀаккха цул сов вай хьахийна волу и шиит волуш волу Ӏаббасийюнийн халифа вазираца а барт бина цара. ТӀаккха иштта татарша и кечамаш беш болуш, бусулба наха татарша беш болу оцу кечамашка хьоьжуш болуш, и кечам гуш болуша, хӀумма а деш боцуш, я дан хӀумма а доцуша, хьоьжуш Ӏаш хилла. Иза шолгӀа йолу агӀо ю татарша кечамаш бина йолу. КхоалгӀа йолу агӀо хӀун ю аьлча, бусулбанеха дог-ойланаш йохош къахьегна цара. Уггар хьалха Ирак гондахьа долуш долу бусулбанех махкашна татарийн цхьа кегий тобанаш тӀелатийтина цара, массо а хӀума хӀаллакдеш, массо а хӀума дохадеш, хьалха татарша Чингисхан заман чохь, Укитай заман чохь бусулба нахана тӀедеана долу баланаша керла дохуш бусулба нахана. Татарийн къизаллаш бусулба нахана газа 10 шо хан яьлла. Цундела хьалха хилларг 10 шарахь дуккха а хӀума дицдала тарло, хьалха хилларг и татарийн къизалла карлайоккхуша иштта тобанаш тӀелатийтина цара. Цул сов бусулбанех базархой дуккха а караванаш хьалийцина татарша, бусулба нахана экономика агӀора шортта зе деш. ТӀаккха иштта бусулбанех дог-ойла йохош татарша лелийна долу хӀуманех ду, бусулбанех цхьацца шуӀарааш, удабааш эцна цара, шортта ахча а делла бусулбанеха, цхьацца поэташ, оцу тайпана маттана говза болуш болу нах эца а эцна, цаьрга кехаташ яздойтуш хилла цара. Татарийн ницкъаш бестош, бусулбанех ницкъаш кӀезиг беш, бусулбанеха гӀора гӀелдеш кехаташ яздойтуш хилла цара оцу нахе. Масалан, цара оцу заман чохь яздеш хилла: татаршка нехан хабарш дӀакхочу, амма бакъду татарийн хабар нахе кхочуш дац. Татаршна массо а нахах лаьцна массо а хӀума хууш ду, амма бакъду татарех лаьцна нахана цхьа а хӀума хууш дац. Татарийн зударий церан тегрий санна тӀом беш бу. Татарийн говраша шайн бергаш цийний латта охку цара. Беташа шайн орамаш цийний дӀаю цара. Татарша массо а тайпана жижигаш дууш бу, адамийн жижигаш царна дуу цара шаьш мацбелча. Иштта оцу тайпана долу хӀуманаш яздеш, нехан дегнаш чу кхерамаш тосуш долу къамелаш яздеш болх бойтуш хилла цара оцу нахе. ТӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахьа татарша оцу нахе яздойтуш хилла долу цхьацца кехаташ доьшур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха кхин а бусулбанеха дог-ойла йохош татарша лелийна долу хӀуманех ду, шаьш бусулбанех амирашца цийний дина долу барташ дӀакхайкхийна цара бусулба нахана юккъехь. ХӀинца шуна дуьхьал тӀом бер болуш долу эскарша декъа цӀена татарийн эскарш дац шуна, амма бакъду тхоьца бусулба нах бу, тхоьца жаӀарийн динехь берш бу, бохуш, иштта шаьш мел дина долу барташа бусулба нахана юккъехьа дӀакхайкхадеш хилла цара. Иштта оцу хӀуманашца бусулбанех уммата кхерийна, Ӏадийна татараш. ТӀаккха цул сов и ша болу и кечамма бина ца Ӏаш татарша кхин хӀун дина, Ӏаббасиюний халифатийн эскара гӀелдеш къахьегна цара. ТӀаккха ХӀулакоса оцу вазирега аьлла цо, Муаййидуддин ал-Ӏалкъами бохуш волу, шеца барт бина хилла волуш волу оцу вазире аьлла цо, халифега хӀуъа дайа, эскар лахдайта, оцу эскарна догӀуш долу ахча а лахдайта аьлла. ТӀаккха и вазир шен советаш дала дӀаволавелла оцу халифан, и халиф тилавеш. Цо оцу халифега аьлла, хӀинца вай эскар чӀогӀагахьа, вай эскар кечдешгахьа, татараш оьгӀазгӀор бу, уьш вайна тӀелата тарло, цундела эскар мелла а лахдан деза вай, эскарна доьдуш долу ахча а мелла а лахдан деза вай. ТӀаккха тӀеман говзаллаш ца Ӏамайойтуш, эскарега жима кхидолу белхаш дайта деза аьлла, помидораш, наьрсаш дӀаюьсуш дӀахӀиттийна эскар. Нагахь санна вай иштта гой татарашна вай тӀаман кечам беш доцуша, вай эскар помидораш, наьрсаш дӀа а юьсуш, паргӀат Ӏашгахьа татараш оьгӀазгӀур бац, цара вай Ӏад юьтур ду бохуша, иштта оцу тайпана советаш луша, эскар лахдайтина, царна догӀуш долу ахча а лахдайтина, диссина долу эскар а шайн тӀеман белхаш Ӏадда а дитина, кхидолу белхаш дан дӀахӀиттийна. Тхо цхьаьнца а тӀом беш дац, тхо машар беш нах ду тхо аьлла. Цундела яа хӀума йоцуша бусумнех эскара, Ӏаббасиюни эскара оцу заман чохьа ара дӀа а хӀуьттий, нахера сагӀанаш доьхуш хилла цара, шайна яа хӀума яккхархьама. 651-гӀа шо тӀекхаьччу хенахьа Ӏаббасиюни эскарех 10 эзар стаг бен висна а ца хилла. Иштта боккха тешнабехк бина оцу шиӀите вазиро бусумнахана, бусумнех умматан. И шайн бусумнахаца йолуш йолу хьагӀ гучуяьккхина шиӀиташ оцу меттехь. Иштта кечам бина ХӀулакос Минкухана а бусумнеха халифат йохая. Ма-дарра аьлча, инзаре чӀогӀа бина кечам хилла иза, цхьа а шеко йоцуша кхоччуш бина кечам хилла иза. Амма бакъду бусумнаха оцу кечаман дуьхьала кхачам болуш я кхачам боцуш кӀезга а, доккха а цхьа хӀума ца дина. ТӀаккха цул тӀаьхьа ХӀулакос эскарш вовшах муха тухур ду? Бусумнех шира столица хьаяккха. Цул тӀаьхьа шаьш и хьаяьккхинчул тӀаьхьа Багдад чохь татараш хӀун дийр ду? Багдад хьаяьккхинчул тӀаьхьа кхин болуш болу бусумнах хӀун дийр ду? И Багдад хьаяккхар бахьана долуш бусумнех умматан тӀекхаьччаг хӀун ду? Иза, иншааллахӀ, вайн тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.